Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Аԥсны Ауаажәларратә палатаҿы иалацәажәеит акыр шықәса раахыс иӡбам апроблема, аимак зцу анхарҭатә зҵаара. Ҷыдала иаԥҵаз аусутә гәыԥ ари азҵаара анҭырҵаа, еилкаахеит Аԥсны атәылауаа рзинқәа реилагара аҭыԥ шамоу. Аилацәажәара иалахәын апарламенти апрокуратуреи анхарҭатә усбарҭеи рхаҭарнакцәа. Иара убас ашшыԥхьыӡ алазҵаз ауааԥсыра. Ажәабжь ацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Аԥсны Ауаажәларратә палатахь ашшыԥхьыӡқәа нарышьҭит аӡбарҭа назлоу еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә структурақәа рҿы зус рыӡбаз ҳтәылауаа уи шақәшаҳаҭым азы. Ашшыԥхьыӡқәа рхыԥхьаӡара 100 иреиҳауп. Аҭагылазаашьа аҭҵааразы иаԥҵаз акомиссиа алкаақәа рыла, еиҳарак Аԥсны атәылауаа рганахьала азакәан еилагарақәа рацәоуп. Имҩаԥгаз аилатәараҿы ирзааҭгылеит хуск. Сегодняшний наш вопрос посвящён вопросам жилищной проблемы, если можно так выразиться, но если более конкретно, проблемы, связанные с отъёмом жилья, полученные уже на основании закона в Абхазии, на основании документов вступления в наследство, но они выданы за пределами нашего государства. Аветеранцәа реиҿкаара «Абааш» аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Зураб Зыхәба аилатәараҿы дырзааҭгылеит ҩ-уск, аҩбагьы аибашьра аветеранцәа Ема Инаԥшьԥҳаи Анатоли Ласариеи ирыдҳәалоуп. Убри аан аветеранцәа рынхарҭа рымаркуеит аԥсуа жәлар ирҿагыланы иеибашьуаз ауаа рҭынхацәа. Гагра ақалақь аҿы инхо, зымаха-зышьа хеибгам Анатоли Ласариа иҩны ималкуеит Аџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсуа жәлар ирҿагыланы иқәԥоз иҭахаз Чахвиани иԥшәмаԥҳәыс. Зураб Зыхәба Аԥсны атәылахьчара аминистррахь идәықәиҵеит азҵаатәхәы. Иаашьҭыз аҭак излаҳәо ала, Чахвиани аԥсуа жәлар дырҿагыланы дшықәԥоз аибашьраан дҭахеит, имоуп ҩыџьа ахшара. Вступает она в наследство по архивным данным СГБ. Чарквиани, то бишь муж этой женщины, Нодари Григорьевич, в период Отечественной войны народа Абхазии числится в списках под названием городской обороны Шубладзе. Его сын Чарквиани Н.Н. проходит по спискам личного состава второго отделения первого взвода второй роты первого Гагрского батальона. При освобождении города Гагры покинул территорию Абхазии. Дочь Гугниной этой женщины, Чарквиани такая-то Л.М., по имеющимся в СГБ оперативным данным, является гражданкой Грузии. Более того, она вступает в наследство как? Она по подложным документам. Она предоставила ложную справку, что её муж скоропостижно скончался. Это даёт ей право вступить в наследство. Она сфальсифицировала фактически, укрыла факт того, что её муж был убит. Теперь она получает абхазский паспорт и припеваючи живёт в городе Гагра. Что помешает этой женщине передать это наследство своим детям? Аиԥылара иалахәыз иазгәарҭон Аԥсны иаҿагыланы еибашьуази урҭ рҭаацәарақәеи рыстатус алызкаауа азакәан шыҟам. Аусутә гәыԥ алкаақәа ирзыӡырҩны Ауаажәларратә палата алахәылацәа ажәа рырҭеит адепутатцәеи апрокуратуреи анхарҭатә усбарҭақәеи рхаҭарнакцәа. Жәлар реизара адепутат Натали Смыр иазгәалҭеит анхарҭатә усқәа анырӡбо апрокуратура ахаҭарнакцәа алархәызарц шахәҭоу. То есть прокурор будет иметь право сразу оспорить, и не нужно будет потом впоследствии обращаться в прокуратуру о том, что вынесение неверного, там, помимо того, что Верховный суд, там все инстанции, а потом в прокуратуру. Поэтому, я думаю, представители прокуратуры было бы неплохо, что присутствовали. И ещё я призываю вас, у нас есть такой, как квалификационная комиссия судей, я бы вам тоже предложила, потому что обращаться и отслеживать решения, вынесенные квалификационной коллегией судей, потому что там тоже не очень объективно выносится решение, потому что там есть такая, знаете, как корпоративная этика, где, я извиняюсь, судьи не судят. Гражданско-процессуальный кодекс Республики Абхазия, принятый в 2008 году, ограничивает возможность прокурора обжалования всех судебных решений по имущественным правам. Что касается, согласно статьи 43 ГПК Республики Абхазия, определена категория дел, в которых может участвовать прокурор. Это жилищные дела, связанные с выселением. Во всех остальных делах прокурор не участвует. С инициативой о том, чтобы вернуть нам полномочия прокурора по участию во всех гражданских делах, обращались в парламент. Насколько мне не изменяет память, это было в 12 году. По сегодняшний день вопрос по участию прокурора во всех гражданских делах не принят. Аилатәарахь иааԥхьаз адепутат Рауль Лолуа иазгәеиҭеит иахьа излацәажәо азҵааразы апарламент аҿы аус адулара ишаҿу ҳтәылауаа рзинқәа зыхьчо азакәанопроект. Иара убас иҳәеит ас еиԥш иҟоу ахҭысқәа ҳтәылаҿы ишырацәам. Насгьы анотариалтә усбарҭақәеи апрокуратуреи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи рус шеимадоу, анхарҭатә усқәа рганахьала имҩаԥысуа апроцедурақәа зегьы азакәан ишықәныҟәо атәы. Уаанӡатәи насгьы шәахәаԥши аусқәа зегьы, ишәҳәо аусқәа убырҭ зегьы абри аамҭала иҟаҳҵаз агхақәа ирыбзоураноуп. Аха аамҭала зысҳәо уажәы аӡәы игәы иаанамгааит сара аӡәы дсырҽхәоит, аӡәы дсырџьоит ҳәа. Мамоу, аамҭала зысҳәо, ҳара макьана аҳәынҭқарра аҿоуп иҳаргыло. Убри азын анкьа агхақәа анҳамаз, ҳара ишахәҭоу ԥҟарала, закәанла еиқәыршәаны иҳамаӡамызт. Ара шәаргьы нас қьаадқәак ҳашәмырбеи, уигьы маӡалатәи қьаадқәа ракәын, аха усгьы уажәы есааира ҳара ҳзакәанқәа ҳарҽеиуеит, адепутатцәа аус руеит. Уи уажәы иаҳҳәар аус аӡәгьы иуӡом ҳәа иашаӡам. Убысҟак аус руеит аҳәынҭқарра аганахьала, еиуеиԥшым алагалақәа ҟарҵоит. Аилатәара иалахәыз ирҳәеит ари азҵаара иацы иахьа ишцәырымҵыз. Анхарҭатә фонд аҭыԥ иқәӡам, уи иахьатәи аҭагылазаашьа анырра азҭаз афакторқәа ируакуп. 2 сааҭк инареиҳаны ицоз ауаажәларратә палата аилацәажәара хыркәшахеит аусуратә гәыԥ арӷәӷәаразы аӡбамҭа адкыларала. Аԥхьаҟа уи аусура иацҵахоит. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аиашахаҵаратә уахәама аиҳабы Абба Сариан Москвеи Урыстәыла зегьтәи рпатриарх Кирилл иахь аҳәара ҟаиҵеит аиеромонах Дорофеи зин имхыз Анцәа имаҵзура хьырхәрада изырхынҳәразы. Адинхаҵара азҵаатәқәа рзы Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Резо Кациа ахҳәаа азыҟаиҵеит адинхаҵара аус аҿы иҟоу аҭагылазаашьа. Уи излазгәеиҭо ала, аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсны ақьырсиантә динхаҵара амаҵ азызуа рыбжьара иҟоу аилибамкаарақәа ирыхҟьаны иҳауеит аимак змоу рҿынтә еиԥш, аԥшьаҭыԥқәа ирҭаауа адинхаҵаҩцәеи ауаажәлари рҿынтәи ааԥхьарақәа жәпакы. Урҭ рҟны аҳәара ҟаҵоуп акыр шықәса ицо ари аимак атәы аҭыԥ ақәҵаразы. Ари аус иакәым ахылымҿиааразы Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама аиҳабы Абба Сариани иара убас егьырҭ аиашахаҵаратә уахәама аусзуҩцәеи ирыдыркылеит имариамыз аӡбамҭа. Москвеи Урыстәыла зегьтәи рпатриарх Кирилл иахь аҳәара ҟарҵоит аиеромонах Дорофеи зин имхуа Анцәа имаҵзура хьырхәрада изырхынҳәразы ҳәа азгәаҭоуп адинхаҵаразы аҳәынҭқарра ахада иабжьгаҩ иҟаиҵо ахҳәааҿы. Аҳҭнықалақь аҿы иазгәарҭеит аурыс поет Александр Пушкин диижьҭеи 220 шықәса аҵра. Аҟәа ақалақь апоет ихьыӡ зху амҩаду аҿы игылоу абаҟа иаҭааит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин, Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистр Эльвира Арсалиаԥҳа, апоетцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, астудентцәа, ашкол хәыҷқәа. Анаҩс есышықәса еиԥш сынтәагьы апоет имшира аҽны аботаникатә баҳчаҿы 2012 шықәсазы апоет игәаларшәаразы еиҭарҳахьаз аҵла иацәыхарамкәа ахәылԥаз еиҿыркааит. Уи иалахәыз рхыԥхьаӡараҿы дыҟан ҳкорреспондент Алиса Шамԥҳа. Апоет Александр Пушкин иирымш инадҳәаланы еиҿкааз аусмҩаԥгатәқәа ирылагеит апоет ихьӡ зху амҩаду аҿы игылоу ибаҟа аҿаԥхьа. Араҟа ишьҭаҵан ашәҭқәа. Анаҩс еизаз зегьы аботаникатә баҳчахь ииасуеит. Аратәи ашәаԥыџьаԥ иреиҳау аҭәаҵла иаакәыршан рҭыԥқәа ааныркылеит аурыс поет ду иаԥхьаҩцәа, ирҿиара бзиабаҩцәа. Пушкин изку аԥхьарақәа ааиртит Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Акырӡа аҽарҭбаароуп амилаҭ культурақәа реигәныҩра, реинырра, арҿиаратә цәқәырԥа дуқәа реилаҵәара, реизааигәахара. Ус еиԥш иҟоу атенденциа, ԥхьаҟа изго афеноменалтә цәырҵран иҟан, наунагӡа егьаанхоит ԥсра зқәым Александр Сергеи-иԥа Пушкин ирҿиаратә ҭынха ду. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рхьӡи-ԥшеи згым абри аботаникатә баҳчаҿы имҩаԥысуа аныҳәамшгьы агәра ҳнаргоит аԥсуа литературеи аурыс литературеи ирыбжьоу адоуҳатә еижьрацәара амчхара иаҳа-иаҳа ишазҳауа. Иахьатәи ахәылԥаз аиҿкааҩцәас иамоуп Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакра, Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистрреи Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи. Аашықәса раԥхьа Пушкин имшира аҽны иажәеинраалақәеи аԥсшәахь ииҭагәоу ирҿиамҭақәеи рыԥхьара аидеиа изцәырҵит Аԥсны жәлар рпоет, Пушкин имедал занашьоу Мушьни Лашәриа. Иахьагьы иара дрыԥхьеит аԥсшәахь ииҭеигаз еицырдыруа Пушкин ицәаҳәақәа. Ԥшоуп инезилиа, хышә аҵа ҵаҟа, иахажьуп Севилиа, аҵх лашьцоу аха. Абас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа, арҿиаратә ус иазку ҳцәажәарақәа, ҳақәгыларақәа, ишиашоу ҳаԥсуа литература, ҳаԥсуа бызшәа ишазкымгьы, ҳарҭ, абарҭ аиԥыларақәа рымҩаԥгаҩцәа, реиҿкааҩцәа, убас ари аус иацныҟәо, иалахәу шәарҭ зегьы ҳгәыӷуеит, урҭ ҿырԥштәык, хҭыс ҳаракык раҳасабала ҳмилаҭ культура аҿиараҿы рнырра ҟаимаҭ, рылҵшәа, рышьҭамҭа бзиа аанрыжьып. Даҽа ҳәаак, даҽа ҩаӡарак рышҟа ҳхьадырԥшып ҳәа. Ҳаԥсуа литература иааидкылан ҳмилаҭ культура иамоу аханатәи аихьӡарақәа, ақәҿиарақәа, ахәҭакахьала абарҭ наҟ-аҟтәи аиҿцаарақәа, аимадарақәа ирыбзоуроуп. Ари аҭыԥан Пушкин иҩымҭақәа ирызҿлымҳау хәыҷи-дуи зегьы иажәеинраалақәа ирыԥхьон. Шьҭа итрадициахаз ахәылԥаз аҿы ирзааҭгылон аурыс поет ирҿиаратә мҩа ишазыҟоу. Изҭахыз зегьы ирыман алшара ашәышықәсақәа ирхаану аҭәаҵла ду амҵан Пушкин иажәеинраалақәа урысшәалеи аԥсышәалеи рыԥхьара. Ахәылԥаз хыркәшан Пушкин ирҿиамҭақәа рыла иаԥҵоу аромансқәа рынагӡарала. Алиса Шамԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы анарҭдырреи адәынтәи афольклорҭҵаареи рцентр аҟны имҩаԥысит аԥсуа фольклор аизгаразы азҵааранҵа аӡыргара. Уи иалахәын афольклорҭҵааҩцәа, аҵарауаа, астудентцәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Иӡырго аԥсуа фольклор аизгаразы азҵааранҵа ҿыцблала ишьақәыргылоу ҳмилаҭтә фольклор ажанрқәа рсистема инақәыршәаны иҟаҵоуп. Иара хықәкыс иамоуп ҳаамҭазы афольклортә рҿиамҭақәа еизызго ауаҩы иус арманшәалара. Ари ашәҟәы ҭыҵит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахада, афольклорҭҵааҩ, кавказҭҵааҩ Зураб Џьапуа иредакциала. Аус адырулеит, еиқәдыршәеит Саида Ҳаџьыми Наала Барцыцԥҳаи. Азҵааранҵа аҭыжьраҿы ацхыраара ҟанаҵеит абаза-аԥсуа етнос арҿиара адунеижәларбжьаратә еидҵа «Алашара». Абри ашәҟәы даараӡа, шԥасҳәари, иуадаҩны иҟалаз акоуп. Исгәалашәоит иара ианцәырҵыз, Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы Сергеи Лад-иԥа ҟәша деиҳабын, рыцҳа, иԥсаҭа бзиахааит. Усҟан иит аидеиа абас еиԥш зҵааранҵа шьақәҳаргылап ҳәа аибашьра ашьҭахь. Нас афольклорҭҵааҩцәа ара дтәоуп зегьы ҳхада, Шоҭа Хьыча-иԥа, иадгылеит уи аидеиа. Аха уи азыҳәан ҷыдала ԥарак раҳҭаӡомызт. Нас ишьҭахеит, 2016 шықәса раахыс академиа, нас «Алашара» захьӡу Муса Егзеков дызхагылоу акзаареи убарҭ аиқәшаҳаҭра анҳабжьаҳҵа ашьҭахь апрограмма ҳҩит, аԥсуа, абаза етнос аиқәырхара иазкыз. Убри апрограмма иалаҳҵеит проект ҳасабала. Ааигәа иҭыҵыз аԥсуа фольклор аизгаразы азҵааранҵа аус адызулоз азааҭгылеит уи шьақәзырӷәӷәоз аусумҭақәа реидкылара шымҩаԥысуаз атәы. Ари ашәҟәы аҭыҵра аԥсуа ҭҵааразы аҵак ду амоуп, уи зхы иазырхәо рзы ицхыраагӡахоит ҳәа азгәарҭеит дара. Иҟан жанрқәак, абри аҭагылазаашьа ахаҭа уҭанамыргылакәа, иаҳҳәап, нас, аԥсраҵас иазку, иара акырӡа ибеиахеит. Аҭагылазаашьа ахаҭа уақәымшәакәа аиқәыршәара, анҵара даараӡа ицәгьоуп. Иазгәасҭар сҭахуп, ҳазҵааранҵа, уи ҳа ҳҿы мацара акәӡам, иара ус иҟоуп афольклор ахаҭа, ианыԥшуеит ауаҩы иԥсҭазаараҿы зегь реиҳа ихадароу ахҭысқәа, ауаҩы иира, аҭаацәара алалара, нас иԥсра, иҟоуп иара убас иҿыцу ажанрқәа, аха урҭ рхарҭәаарагьы имаҷым усын. Азҵааранҵа рызкуп афольклорҭҵааҩцәа, антропологцәа, аетнологцәа, акультурологцәа, аспирантцәа, астудентцәа уҳәа аԥсуаа ртрадициатә культура иазҿлымҳау зегьы. Ари ашәҟәы, ҳәарада, аӡбахә саҳахьан, аха исымбацызт. Схәыцуеит, абри заҟа ихәарҭахари, иаҳҳәап, иахьа ҳфольклор аклассикатә хкқәа, уажәшьҭа ҳара ианҳаамҭаз ҳнеины, абри сҭахуп, абри шышԥахәаԥшуеи ҳәа, аҳәаха ҳамаӡаӡакәаны, ихала далаганы, дузаҟәымхуа, артистк иаҳасабала даланахаланы, ҳаргьы ҳаланахалартә еиԥш абас иаҳзеиҭазҳәоз ауаа иахьа иҟазаргьы имаҷуп Аԥсныгьы Аԥсны анҭыҵгьы. Иахьа нас абри аҩыза аусумҭаҿы ҳааирц азыҳәан ирацәаӡаны ҳара ҳаԥсуа фольклорҭҵаараҟны иҟан аԥышәақәа, ижәдыруеит, уи Сергеи Лад-иԥа Зыхәба ирҵага шәҟәы аԥсуа жәлар рҿаԥыц рҿиамҭа аҟноума, уи аԥхьагьы Шоҭа Хьыча-иԥа Салаҟаиа, Артур Аншба, сара. Екземплиарк адагьы ыҟаӡамызт, шамаха иумԥыхьашәаӡомызт, ашколи аԥсҭазаареи ажурнал, Џьулиета Ианкәа-иԥҳа раԥхьатәи абри, нас, афольклортә практикақәа рымҩаԥгара азыҳәан ахархәагатә ҳасабала убраҟа иҭлыжьыз абыржәгьы исымоуп, ацәагьы ххахьеит, икәыкәны ицахьеит, аха сахьыҩуа аишәаҟны есымша убраҟа саԥхьа иқәу акакәны иҟоуп. Аԥсуа фольклор еизгаразы азҵааранҵа атираж 350 ыҟоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи аусхкрацәа аҵараиурҭаҿы ҳаамҭазы аԥышәарақәа мҩаԥысуеит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла. Сынтәа астудентцәа рдипломтә усумҭақәа аԥсуа, иара убас Европатәи ачысхқәа ирзыркит. 70-ҩык рҿынӡа аҵараиурҭа астудентцәа сынтәа ахәыҟаҵаратә ус азы афакультет хдыркәшоит. Аушьҭымҭацәа жәпаҩык уажәнатә усурҭа ҭыԥла еиқәыршәоуп. Аусхкрацәа аҵараиурҭа аиҳабы Џьумбер Мышәба излазгәеиҭаз ала, Аԥсны ахәыҟаҵаҩ изанааҭ зехьынџьара иаҭахуп. Екзамен бзианы иарҭеит, зегьы иалгақәаз ыҟоуп, ԥшьба аԥшьбатәи разряд заҳҭақәоу ыҟоуп. Убарҭгьы иахьа рызегь иалгаз, иуҳәозар, аҭыԥқәа, аусурҭақәа рымоуп зегьы. Иаҳзаауеит ҳара ирацәаҩны аресторанқәа змоу, астоловиақәа змоу, Гагрантәи, Пицундантәи, Озеро Риҵаҟантәи иаҳзаауеит аԥхын асезон ианалагалакгьы зегьы ирҭахуп аповарцәа бзиақәа. Иахьагьы абра ижәбоит, иахьӡуп абри агруппа, аԥсуа чыс ҟазҵо, Европатәи ачыс ҟазҵо ҳәа иахьӡуп. Убарҭ иаҳҳак ирҭахуп, избан акәзар, Аԥсны ихы ихынӡажәдыруа зегьы аԥацхқәа, ҳаԥсуа чыс ҟазҵақәо рҭахуп, ԥсышәала ицәажәо дырҭахуп, егьи асас данааҩ рыдкылашьа иақәшәо дырҭахуп. Ҳара иахьынӡаҳалшо абарҭ ачысқәа, ахкқәа иҟоу рызегь рыхьӡқәа ԥсышәала еиҭаганы иҳамоуп, убри дразҵааргьы дара ԥсышәала ирдыруеит. Иахьа аԥышәара аҵыхәтәантәи амшоуп, ихҳаркәшоит ҳҵара. Сара еиҳараӡак иалысхит иапониатәи акухниа, уи иаҳа нас аԥсуа ҳчыс анаҩс иаҳа исзааигәоуп, убри азыҳәан иалысхит роллы Филадельфиа ҳәа изышьҭоу аусумҭа, убри инамаданы нас аусумҭа иара иазааигәаны иахәҭаз, ихадоу ахәҭақәа сырзааҭгылеит, иара убасгьы иҟасҵеит иара ахаҭа. Амҩангара хырхарҭала аус зуа аиҳарак атакси знапы алаку рзы ҳазҭоу ашықәс хәажәкыра мзазы иаԥҵан асоциал-економикатә проект, уи хьӡыс иаанахәт «Агрегациа атакси». Ари апроект Адлер инаркны Егрынӡа аус ауеит. Аилахәыра атакси ахаҭарнакцәа ирбарҭахеит ауааԥсыра рымҩангара ахырхарҭала ирацәаны аус шыруа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа. Убри инадҳәаланы аилахәыра атакси ахаҭарнакцәа ирыӡбеит иааигәахараны иҟоу Аиааира амш аҳаҭыр азы агәыҳалалратә акциа аиҿкаара. Атакси ахырхарҭаҿы аус зуа аветеранцәа ирыларҳәоит рашәарамза 1 инаркны цәыббра 30-нӡа алшара шрымоу мобилтә ҵҵа атакси рныҟәцаҩ иахь аҽҭаҩра. Аԥсны адгьыл ҵакыра иахьаҵанакуа ҳазну ашықәс цәыббра 30-нӡа аветеранцәа атакси аҿы аус зуа ироуеит алшара хәыда-ԥсада азаказ аиура. Уи азы иаҭахуп Android аҭела амазаара, Урыстәылатәи аномер ацны. Аилахәыра атакси ахаҭарнакцәа аусеицуразы Аԥсны аус зуа ауаажәларратә ветерантә еиҿкаарақәа, Аԥсуа гвардиа, Аруаа, Амцахара, Абааш, абаталион Горец аветеранцәа рхеилакқәа рахь аиқәшаҳаҭра нарышьҭит. Ҳара ҳагрегациа атакси, ҳапрограммистцәа ҩышықәса ҵуеит аус адырулоижьҭеи, нас ҳара уи Аԥсныҟа иааҳгеит. Ари агрегациа маншәалоуп, избанзар актәи Егры инаркны Адлерынӡа номерк ауп иамоу. Аҩбатәи аклиент иҭел иҭаигалар илшоит ииҭаху аинформациа, априложение ҳәа зырҳәо, иара убас амашьына априложениела заказ ҟаиҵар илшоит. Априложениела аклиент ибоит шаҟа машьына иааигәара игылоу. Аԥшьбатәи аклиент илшоит напынҵала аԥара ашәара, убасгьы Урыстәылатә карта ихы иаирхәарц. Ҳара ҳагрегациа аус зҭаху зегьы рхы аладырхәыр ауеит. Убасгьы ҳара ҳагрегациа рхы аладырхәыр ауеит Аԥсны иҟоу атаксомотортә паркқәа еиҳарак азаказқәа роурц азыҳәаны. Ҳара иаҳҭахуп Аиааира амш аныҳәа, сентиабр 30 инадҳәалан, ҳџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа ҳамҭак аҳасабала ирыдаҳгаларц иҳалшаз акциа, урҭ ирылшоит агрегациа рхы иадырхәарц, ииунь 1 инаркны сентиабр 30-нӡа хәыда-ԥсада рхазыҳәан аусура. Рашәарамза 6-7 рзы Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматеатр аҟны имҩаԥысуеит Швеицариатәи апрозаик, адраматург Фридрих Диуренматт ипиесала иқәыргылоу аспектакль «Визит старой дамы». Аспектакль аӡыргара аԥхьатәи амш амҩаԥысшьа Нала Чхинџьариаԥҳа ланҵамҭаҿ. Ақәыргыламҭа «Визит старой дамы» жанрла иаҳгозар, атрагикомедиа иаҵанакуеит. Апиесаҟны иаарԥшуп 20-тәи ашәышықәса 50-тәи ашықәсқәа. Ахҭыс мҩаԥысуеит аамҭак азы амал рацәа зырҳауаз, аха аҵыхәтәаны зҭагылазаашьа уадаҩхаз Швеицариатәи ақалақь Гиуллен аҿы. Уи ақалақь даҭаауеит малла еиқәшәаз аԥҳәыс Клара Цаханесиан. Сударыня, вы сказали при одном условии. Могу я осведомиться, что это за условие? Сейчас скажу. Я дам городу миллиард в обмен на правосудие. Как это понимать, сударыня? Так, как сказала. Позвольте, но ведь правосудие не продаётся. Всё продаётся. Это пьеса, в которой на примере одного вот маленького городка рассматривается проблема, беда планетарного масштаба. И, как мне кажется, это все темы, которые там поднимаются, они сегодня крайне актуальны и крайне важны. Это то, что важно сказать зрителю сегодня. Амал рацәа змоу аԥҳәыс иӷаруа ақалақь ауааԥсыра ирыдылгалоит аклырҭаразы аиқәшаҳаҭра. Ақәыргыламҭа афырԥҳәызба миллиардк ақалақь аҭара дазыхиоуп, аха уи ацынхәрас лара аиаша ӡбара даҳәоит. Аспектакль аҟны ицәыргоуп арҭ ахҭысқәа ирыдҳәалоу ауаа рыгра бааԥсқәа, аԥара азы аԥсыцәгьара, ауаҩы ишьра уҳәа убас егьырҭ аҟазшьа ҷыдақәа. Бобби! Бобби! Дай сигарету! Грешный человек! Люблю сигареты! Мне бы, конечно, полагалось курить сигареты, которые выпускает мой муж, но нет у меня к ним доверия. Вы знаете, вообще очень мощный спектакль, как, в принципе, все спектакли русского театра. Вот. Ну, конечно, нужно осмыслить очень много, потому что идёт большая дилемма у людей, когда есть уважаемый человек в городе, и все его уважают, он всем делает добро, всё хорошо. И в то же время есть соблазн, что должны получить много денег, и они очень нужны всем. И вот каждый старается как-то выкрутиться, изюлить, чтобы, ну, и то, и то получить, как сказать. Но в конце концов, я так думаю, что будет трагический финал всё-таки, и, к сожалению, деньги победят, наверное. Ақәыргыламҭа аҵыхәтәан иаабоит аԥҳәыс дыззыҳәоз шлоуа. Лара акыр шықәса илҭахыз лыгәҭакқәа наӡоит, ақалақьуаа ракәзар, аԥара рацәа роуеит. Аспектакль ақәыргылаҩцәа ражәақәа рыла, ари аԥҵамҭа аус адулара даара иуадаҩын, аха ас еиԥш иҟоу ақәыргыламҭа актиорцәеи арежиссиори рҟазара аҿиара иацхраауеит. Нала Чхинџьариаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Рашәарамза 6 рзы Ареспублика Арцах имҩаԥысит Канифа Европа ачемпионат аҩбатәи афинал-бжатә хәмарра. Уаҟа еиԥылеит Аԥснытәи еизго акомандеи Мраҭашәаратәи Ермантәылеи. Иуадаҩыз ашьапылампылтә еиндаҭлара анаҩс ихадоу аамҭа хыркәшаны еиҭахарала 1-1 ҳәа анаҩс имҩаԥгаз 11 метратәи ампыл асрақәа ирылҵшәаны аиааира агеит Мраҭашәара Ермантәылатәи акоманда. Абасала, рашәара 8 рзы ҳмилаҭтә команда ахԥатәи аҭыԥ агаразы ирыцыхәмаруеит Чамериатәи ашьапылампыл асыҩцәа. 2-0 ыҟоуп макьана Мрагыларатәи Ермантәыла. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи ашьыжьи иналак-аалакны ашәшьы хылоит, ҭыԥқәак рҿы анаҟә, ҽынла амш бзиоуп. Уахынла 17-22, ҽынла 24-29 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 21 градус ыҟоуп. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир ахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.